on fait référence à un autre diagramme dans un diagramme de communication. C'est comme le cas pour le diagramme de séquence. On fait un drag and drop, d'accord, du diagramme concerné, donc le diagramme de communication interne. Mais généralement, on fait pas de référence sur les diagrammes de communication. Alors, مش كيما في diagramme de séquence, de séquence, c'est le but نتاعو معناها يوريك شنو هما les différents messages échangés pour des scénarios, échanger entre les objets et les acteurs pour des scénarios معينين. مش كيما في الdiagramme de communication هو شنو هما les messages échangés entre les différents objets au runtime, au moment de l'exécution. D'accord, donc généralement donc كان تحب انت معناها معناتها بتحب تدخل اللي انت حاجتك بيه اللي باش تعمل عليه référence تحطه directement, donc tu inclus les objets les وتحط les messages, sinon معناتها ما تحطوش كها. Voilà, donc حتى كي تمشي تشوفوا sur les في les livres وكل on fait pas de référence في les diagrammes de communication. مش معناتها معناتها enterprise architect il vous donne la main. Mais أنا عمري ما عرضتني معناها عمري ما خدمت اني نحط une référence في diagramme de communication. هذه une petite remarque. La deuxième remarque, le groupe الآخر قالوا لي مدام سونيا بوزيدي قالت لكم اللي on peut générer automatiquement les diagrammes de communication à partir des diagrammes de séquence. Donc oui c'est vrai, sauf que في الversion اللي عندي انا واللي عطيتها لكم تاع enterprise architect ما عندناش l'option هذيك، دونك ما نجمش نوريه لكم كيفاش. par contre فما شكون في الجروب الاخر عنده une version 2016 نتاع enterprise architects معها الكراك وكل. si vous voulي donc يظل لي هنا عش يظل لي حط je vais vérifier. Et en tout cas, حطيت le lien qui fait on peut générer, donc c'est très facile. Et puis oui. Alors الملي فاتت voilà أنا حطيت voilà حط لكم محمد بوطيب. كنت تمشيو دونك تشوفوا في التي بي séance اللي فاتت، دونك حاطط registration key وحاطط دونك حاطط اللين منين تنجموا حاطط يوتيوب وحاطط حاسيلو une vidéo. Voilà, donc si vous voulez, صحابكم donc ils l'ont téléchargé وجربوا ça marchait, donc ils ont pu donc générer automatiquement les diagrammes de communication à partir des diagrammes de séquence. Et là, je vous ai mis moi aussi, خلينا نعمل بلي partager l'écran. Donc voilà, donc Mohamed Boutaiba حط لكم registration key ou l'autorization key هذيا، d'accord. وانا حطيت لكم le lien comment on peut transformer donc un diagramme de séquence à un diagramme de communication. D'accord, c'est pas difficile, c'est facile. Ben, on passe حطيت لكم في partie fichier l'énoncé نتاع TP4 donc وينو يقول لي حطيت لكم في الجنرال fichier. نمشيو لبارتي fichier bien شوية تنفسخو من هوني نحطو في البارتي تي بي باش هكاكا كيفاش نجمو نفسخو supprimer. Donc نمشيو لبارتي تي بي وين وصلتو في الكور. diagramme d'activité. D'accord, كملتو ولا مازلتو؟ Très bien. Madame, Oui. exemple كيفاش on passe d'un diagramme de séquence à un diagramme de communication. خاطر ما عرفتش exactement كيفاش نقسم فهمت التي بي هكا ساعات تصير لي confusion معناتها نبدل نيميرو جديد ولا. لحظة بركة باللي نكون ليك لحظة بركة.
عاود لي سامحني. مادام الباساج من دياغرام دو مثلا غنبدا عنا دياغرام دو سيكونس كيما في تي بي ونحب هو نعمل دياغرام دو كوميونيكاسيون معرفتش اكزاكتومون معناها كيفاش تتحط مثلا كل لي نيميرو دوك شنو الحاجات اللي في ساعة مع بعضهم معناها ما نبدلش فيهم النيميرو. ما فهمتش الكيستيون تاعك تعاودها لي. هو نورمالمون passer du diagramme de séquence au diagramme de communication. معناتها يبدا عندك un diagramme de séquence باش تعمل له diagramme de communication نتاعو. Les mêmes objets, les mêmes acteurs باش تعاود تحطهم داكور وهما بيدهم لي ميساج. اما في عود مثلا لو بروميير ميساج دونك هذاك باش يكون عنده نيميرو 1 دونك باش يتحط داكور. اسكو لو ميساج اللي من بعده سي ان نوفو une nouvelle méthode معناتها باش تتعيط مش السيكونسمون تاع لو ميم ميساج خاطر لو ميم ميساج مثلا الميساج الاول مثلا باش يبعث سيزي نو لوجين والاخر باش يعدي ما نعرفش ولا بلوتو سوفغاردي نو لوجين والاخر باش يمشي يفيريفي اسكو موجودين اتسيتيرا داكور. دونك باش يبعث لوبجي باش يبعث ان اوتر ميساج اتسيتيرا الكلهم تابعين لو ميساج 1 دونك لو سيكونسمون va être 1 1.1 1.2 etc. وقت اللي يفما ان نوفو ميساج داكور وقتها باش نعملوا سيكونسمون جديد باش يولي الميساج نيميرو 2 اتسيتيرا. وكي يبدا عندنا دي ميساج دونك التيرناتيف دونك باش نزيدوا لا كونديسيون. عندنا البلوك الت باش نزيدوا دي كونديسيون كاينها فما البلوك لوب فما الايتراتيف دونك باش نكوشيوها باش يعمل لك ايتوال على الميساج نتاعك معناها راهو يتعاود. منعرفش كان قاعده نجاوب على الكيستيون نتاعك وبا. اي مدام. اما مثلا جيت كي نبداو عنا الت ولا اوبت ما فهمتش اسكو مثلا كي نبدا عندي دو زوبت هذيك واحده 3 وواحده 4 معني ما عندهمش علاقه ببعضهم نخلي لي نيميرو سيباري. الوغ الاوبت سي حاجه اخرى. الاوبت هاني قلت لك راهو ما انت تحكي على السيكونسمون وقتاش تعمل 3.1 3.2 وقتاش تعمل نيميرو جديد 4. اي مثلا في الالت وكل معني ما عرفتش اسكو يلزمني هما من نفس النيميرو من بعد نفرقهم والا كل واحده نيميرو على روحها معناها جوست نزيد عليها الكونديسيون وكا. باهي عندي ان اكزامبل انا خاطر باش ما نضيعوش الوقت. عندي ان اكزامبل كنت حابه نحط لكم لي نونسي ونحط لكم لا كوريكسيون وعملوا طلع ان دياغرام دو سيكونس وبعد كيفاش معناتها للالت وكل كيفاش السيكونسمون واحد سي فاسيل معناتها كي تقرا الكوريكسيون نورمالمون تفهم داكور. مش اوكا هو عاود بعث لي ميساج داكور. ميرسي عايشك مدام. دو ريان جوست باش ما نقعدوش في الدياغرام دو كومونيكاسيون. باهي حطيت لكم لي نونسي هاو تي بي 4 دونك حلوه. دونك دياغرام داكتيفيتي مازلتو كي بديتو فيه عملتو تي دي عليه ولا مازلتو؟ مادام هو فما اكزرسيس برك في التدي وما عطتنيش الكوريكسيون نتاعو دونك ما نعرفوش كيفاش يتخدم. باهي اوكي ساهل دياغرام داكتيفيتي de façon ما سي با ديفيسيل. اليوم de façon باش نشوفو كاين ليتا ترانزيسيون. لا بروشين فوا نشوفو دياغرام داكتيفيتي. نحنا اش مازال لنا دونك مازلنا cette séance. La séance d'après donc عندكم diagramme d'activité. La séance d'après normalement عندكم diagramme de composants après. Voilà نكونوا كملنا نحنا الفاصون لا ريت كور لو 26 دونك عندكم دونك مازالوا لكم 3 séances اخرين. فوالا منعرفش ميركودي بلي عطاوهولكم باش يعطيوهولكم فاكونس منعرفش كان سمعتوا ولا كان جودي العيد. مادام هو يا اخي مش مستنسين ديما يعطيو قبل بنهار. في بالي حتى انا ديما يعطيو قبل بنهار. قبل بنهار من بعد بنهار نورمالمون ميركودي جودي فوندردي. كان لو 13 كان 12 لو 12 العيد بون ولا صعيب لو 12 الأكثرية لو 13. باهي اوكي تعالوا نزيدو نشوفو خاطر باش تقعدو نتوما زايدين اون سيونس بارابور اوز اوتر. وهو لو 26 لا ريت كور و 26 il est inclus ولا ماهوش inclus تقراو ولا معناتها لو 26 تhéoriquement quoi نحكي.
Bon, normalement, le 26 février, il est inclus. B, hasilo. Alors, نبداو نكبر شوية. Donc, on va commencer avec l'exercice 1. Donc, considérons une montre digitale qui comporte 3 modes. Le mode courant et affichage heure. Une pression sur le bouton mode permet de passer au mode réglage heure. Une nouvelle pression sur le bouton mode permet de passer au mode chronomètre. Enfin, une nouvelle pression sur le bouton mode permet de revenir au mode affichage heure. Le microprogramme de cette montre est modélisé par le diagramme de classe représenté ci-dessous. Nous allons décomposer l'étude du fonctionnement de ce microprogramme en plusieurs étapes en établissant des diagrammes d'état de transition concernant la classe montre. ما تقولوليش عملتو في التي hein? Oui, madame, خدمني في التي يزي بالحق كيف اللي جاني ان بريسونتيمون قد زعما خدموه في التي دي ليكزيرسيس خاطر انا ما عندي حتى فكره على التي دي نتاعكم شنو فيها. داكوغ خدمتو شنو خدمتو قد طويل برشا خدمتوه ولا قصير ولا كيفاه؟ Bon, je vais نقرا les questions. Alors, on va proposer un diagramme d'état de transition décrivant les différents états de la classe montre. Puis le mode d'affichage heure actualise l'affichage de l'heure toutes les secondes. Complétez le diagramme d'état de transition pour prendre en compte cette nouvelle information. L'utilisateur dispose de 2 minutes pour régler l'heure dans le mode réglage heure. Passé ce délai, la montre passe automatiquement en mode affichage heure. Complétez le diagramme d'état de transition pour prendre en compte ces nouvelles informations. Et puis en mode chronomètre, le bouton Start Stop lance ou arrête le chronomètre. Le bouton Set remet le chronomètre à 0 s'il est arrêté. L'affichage est actualisé tous les centièmes de seconde. L'état chronomètre est un état composite qu'il faut modéliser par un diagramme d'état de transition. C'est ça اللي خدمتوه الكل هذايا الكل خدمتوه في التي دي voilà c'est ça كله في التي دي خدمتوهم les questions هذوما. هذا مش نفس الأسئلة هما أما يعني خدمنا هكا اليوم تاع حاجة تشبه له. Ben oui. Ben ok donc je vous donne le temps de réfléchir puisque c'est pas les mêmes questions en moins. Alors qu'il y a حاجة différente sur حاجة différente. مادام هو نفس البروبليم جوست les questions مبدلين ما نفس البروبليم معناها. D'accord. Ok les questions مبدلين. عندكم عطاتكم الدياغرام دو كلاس هذايا TD. ليه مدام جوست énoncé معناها كتيبة. Ben ok très bien. Ben alors donc vous commencez à travailler. Je vous donne 15 à 20 minutes pour réfléchir à l'exercice. On va نتعدي به نتعدي correction. Donc alors pour faire le diagramme état transition. De toute façon تنجموا تخدموا توا على الورقة puisque donc un nouveau projet نحطو bureau. Alors le diagramme état transition تنجموا تخدموه à partir donc de le composant المهم فما des objets فما des composants خاطر des entités ثم على شنو نجموا نعملوا نحنا état le diagramme état transition donc على les objets des composants des entités etc. D'accord, donc par exemple نختار domaine model comme si on a un diagramme classe. D'accord, donc العادة هوني باش نعطيك الهلو وورد نتاعو ما يهمنيش فيه après donc في الدومين موديل كليك droit add diagram puis là باش يخرج لكم في البيهيفير تختار اللي تحب. donc نحنا عندنا state machine. ok donc هوني يجيكم state machine. donc هوني عندكم l'état هوني état composite
وني l'état initial l'état final l'état history هذايا بون ما قريتوهش من غير ما نقول لكم عليه. وني objet وني البوان نتاع الشوا وني نتاع jonction. et puis ما نتصورش هذوما قريتوهم entry و exit و terminate ما نتصوركمش قريتوهم لي دونك لا مش الانتري اللي في وسط الستيت مش الانتري والاكزيت والدو اللي في وسط الستيت هذوما سو سون دي قريتو حاجه هكا قريتوهم هكا انتري بوينت نعم فوالا دونك سي با لا ميم شوز دونك هذوما ما قريتوهمش من غير ما ندخلوا في لي ديتاي et là la transition d'accord voilà donc vous pouvez commencer à travailler 20 minutes donc ما دي ساعه نرجع لكم ونصلحوا d'accord كوم سا مع بعضنا نكتشفوا كيفاش نخدموا بيه بور كان باش ما نضيعوش الوقت خاطر باش ما تقعدوش تلوجوا كيفاش تعملوا هذي وهذي وهذي vous pouvez commencer à travailler donc sur une feuille وبعديك في التصليح تشوف كيفاش donc on travaille كيفاش on génère donc le diagramme état transition voilà à toutes
Hey, Salho. Alors, j'espère que c'est pas le même exercice que vous avez fait TD, hein. Moi, enfin, ma حاجة تبدلت فيه, ولا؟ Hey madame, normalement les conditions حاجة اللي يزيدوا مش كيف. Eh bien, très bien. Ah, نبدأ donc, je vais partager l'écran, là. Voilà. Alors, نقرأ l'énoncé en même temps. نخدمو كالعادة. Ben, considérons une montre digitale qui comporte 3 modes. Le mode courant et affichage. Donc, nous allons faire le diagramme état transition dans la classe montre. Donc, le mode il est l'état في l'état affichage heure. Donc, on a le premier état affichage heure. C'est son mode courant. Donc, initialement, donc, ok, transition. Donc, le mode courant. Donc, d'où تتحل المونtre تكون في le mode affichage heure. بعد ما تصير لها l'initialisation نتاعها. Après, une pression sur le bouton mode. Donc, on a un bouton mode qui permet de passer au mode réglage heure. Donc, qui تنزل على le bouton mode, on a un autre état qui est réglage heure. Donc, réglage. Ça, c'est le deuxième état. Donc, kiff. Transition. Donc, on double-clique à la transition. Je dis donc, une transition qui fait exactement. Donc, on a l'événement. D'accord? On a le garde. On garde. L'événement, c'est la pression sur le bouton mode. Garde, garde. Et on n'a pas d'action. Il faut mettre une action donc, qui nous aura le bouton mode. Donc, on y tout simplement. Je suis le général. On écrit اسم transition تاعنا اللي هو mode. D'accord? Oui. شنو هي جارد؟ يعني معناها شنو مثال متاع جارد لو كان جا عندنا؟ ما قريته في الكور كيفاش نكتبوها transition هي événement entre crochet نحطوا الجارد وبعد فما شو اسمه السلاش ونحطوا الاكتيفيتي ولا الاكسيون ولا ليه كيفاش قريتوها في le garde c'est la condition اللي بعد l'événement. شوية نرجعوا للكور وني الكور نتاعكم. Alors, état initial, état, voilà. انتم مسميوها condition اسمها garde زاد نسميوها condition D ça ma garde. D'accord? Donc l'événement, l'événement si par exemple pression d'un bouton, d'accord? On y la condition. Et maintenant, le nombre de commandes du compte supérieur à 2, d'accord? Ou l'activité, ce sont les actions que normalement, ce sont des méthodes موجودين في les classes نتاعكم. D'accord? Ben, et généralement, ça ma garde في les livres معناها وكل في les bouquins تلقاها اسمها garde. عشوني بك شي سميتها garde quelque part. Madame Sonia, ما نعرفش مي أنا نعرفها اسمها la garde. Déjà, حتى في l'enterprise architect سميها garde. Bref. Ben, garde les conditions, c'est bon? Très bien. Alors, une nouvelle pression sur le bouton mode permet de passer au mode chronomètre. Donc, on a un autre état. تتعدى فيه المونtre نتاعنا اللي هو l'état chronomètre et كيف l'événement نتاعنا هو la pression sur le bouton mode. Donc, je نزيدو un autre état. Chronomètre.
نجمو من هوني نعملو transition تاعنا. Donc voilà, double clic, kif c'est la même chose, on n'a pas de condition liée à la carte. D'accord, on n'a pas d'activité ou d'action, juste l'événement. Donc, on voit la pression sur le bouton mode. Après, enfin, une nouvelle pression sur le bouton mode permet de revenir au mode affichage heure. Donc, je vais l'état chronomètre, l'état affichage heure, kif, donc une transition. Donc, l'événement ou la pression sur le bouton mode. OK? Ben, c'est alors, le microgramme de cette montre est modélisé par le diagramme de classe représenté ci-dessous. Nous allons décomposer l'étude du fonctionnement de ce microprogramme en plusieurs étapes en établissant des diagrammes d'état de transition concernant la classe montre. La première question, c'est proposer un diagramme d'état de transition de la classe montre. Déjà, la deuxième question, donc on va avancer. Alors, le mode affichage heure actualise l'affichage de l'heure toutes les secondes. Complétez le diagramme d'état de transition pour prendre en compte cette nouvelle information. Alors, l'événement, il est de quel type? ما قريتوهم les types يكون soit appel de méthode call ou elle change pour utiliser pour vérifier si une condition est vérifiée ou pas loin ou elle de temps temporel donc et on utilise after. Donc l'événement ici le mode affichage heure actualise l'affichage de l'heure toutes les secondes. Est-ce que ça une transition ou elle est? ما تنجمش تكون réflexive. Oui, c'est une transition réflexive, bien sûr. Donc, donc l'heure va être actualisée, d'accord? Donc, je dis في الوقت mais باش نقعدوا ديما فرد état. D'accord? L'état, je crois que vidéo donc affichage heure. D'accord? Donc, c'est une transition réflexive. Hey, de quel type? Madame نعملو after one Très second. bien, temporaire. Donc, je installe l'after. D'accord? Donc, le mode affichage heure actualise l'affichage de l'heure toutes les secondes. D'accord? Donc, alors, je n'ai donc, la transition, oui, je te على روحها. Donc, تعاود تنزل عليها تحطها في روحها quoi تخرج لك transition. Donc, je dis qu'on y une transition réflexive. Mais, toi, maintenant. Voilà, double clic عليها. Alors, est-ce qu'on a garde une condition? Non. Non. Très مش bien. Donc, juste, donc, transition interne, elle est temporaire, donc, semble after. Alors, هوني عندكم trigger اللي توها البارتي هذيا هوني donc باش تحط شنو التيب نتاع transition تاعك باش تحط له time d'accord وهوني باش تحط له donc باش تكتب له after une seconde d'accord وكهو oui oui site ما عملتش donc هوني after Moni time, il faut نعملو save. Voilà. OK. Voilà. OK. Alors, after une seconde, شنو باش يصير normalement? Donc, après chaque seconde, le mode affichage heure actualise l'affichage de l'heure toutes les secondes. Est-ce qu'il y a un événement externe?
Oui, il y a temps. Est-ce qu'il y a un événement interne? Hmm? À chaque fois هو باش يتعدى معناتها في وسط ما هو réflexive. Donc باش يعاود يرجع après une seconde affichage heure. Est-ce que فما un événement interne وين باش يصير؟ حسب رأيك. Bien Actualiser la sûr, date. on doit actualiser l'affichage après chaque une seconde. Donc, après chaque seconde, on doit actualiser l'affichage. Donc, c'est un événement interne de quel type? Hmm? L'événement interne de شنو يجم يكون entry, do ولا exit. Do. هوني à chaque fois do ce sont des actions يقعدوا يصيروا في وسط l'état. نحن هوني حاجتنا في l'entrée باش ندخلوا لليتا هذاك باش ناكtualiزي ولا في من بعد. كل مرة باش يقعد يصير ولا. Donc à chaque fois باش يدخل l'état, à chaque fois qu'il va donc passer à l'état affichage heure, il doit actualiser tout معناتها في الديبي نتاعو à l'entrée il doit actualiser l'affichage نتاعو هكا ولا باهي. Ici, donc, l'afficheur, pour actualiser, qu'est-ce qu'il va utiliser? Quelle méthode? Hmm? Ah, mais les Afficher. méthodes. Donc, afficher. Ou l'afficher dit que tu une chaîne de caractères. Je n'ai une chaîne de caractères, je n'ai dire hello. Je n'ai pas afficher ou nahna. Qu'est-ce qu'on va afficher? Date heure to string. Là, Heure to string. voilà, heure to string. Donc, في الانتري نتاع l'afficheur, في l'état affichage heure, d'accord? À chaque fois qu'on doit passer après chaque seconde, donc on va passer à l'état affichage heure, je redemande réflexive, on doit à chaque fois actualiser donc l'heure et donc c'est un événement interne de type entry dans lequel on va donc à chaque fois faire appel à la méthode afficher نتاع la classe afficheur اللي بدا تعطيه en paramètre donc une chaîne de caractères اللي هي leur point to string. D'accord? Donc, on y pour ajouter l'entry, les événements internes. Donc, on va faire un clic droit à l'état interne, d'accord? Et on va lui ajouter des opérations. D'accord? Ici, l'action interne, elle est de type entry, d'accord? Et là, donc, qu'est-ce qu'il va faire? Donc, l'afficheur, point, مدام afficher, oui, ما فهمتش علاش انتري مش انتري تصير مرة بركة. لا entry ما تصيرش مرة بركة، أي هي تصير مرة بركة، داكوغ، أما الانتري تصير معناها دوب ما تدخل هي كي تجي تخمم فيها الانتري والدو والاكزيت، الانتري معناها كي دوب ما تدخل للإيتا هذاك elle va être exécutée. اي ومن بعدها تكزيكوتي دو ولا تقعد بعد تكزيكوتي. الدو وكي باش تخرج من الإيتا elle va exécuter l'exit. اي نحنا مش الافيشي نحبها تكزيكوتا في الدو كل مرة باش نافيشيو كل شاك لا سكوند. لا سي با اون بوكل، هي البوكل هذيك هيا هوني من بعد هاي after après chaque seconde باش يعاود يدخل après chaque donc elle va être exécutée l'entrée après chaque seconde. كل مرة باش نعاودو Voilà, نينيسياليزيو الستيت. voilà. Après chaque seconde باش يدخل لنفس l'état اللي هو affichage heure et qu'est-ce qu'il va faire? Donc il a un événement entry اللي هو qu'est-ce qu'il va faire? Afficher le nouvelle heure. D'accord? Donc à chaque فهمت مدام. seconde باش يعاود يexécuter نفس l'entry. دونك À مادام l'entrée. نجمو نعملو فعاد نعملو شاك سكوند Non, نعاودو نبدلو ستيت نعملو non. انيسياليزاسيون تاع ستيت. فهمتني.
شنو تحب تقول مي نو قلت مادام مثلا فوات ما نعملوا شاك سكوند نعاودوا نينيسياليزيو ستيت نعملوها في وسطها كلوب معناها كل شاك سكوند في وسطها تعاود تعمل لافيشاج مي اسكو نو سي بوسيبل سي با بوسيبل على خاطر نحنا هنايا قاعدين اون باس دان ايتا ان اوتر ايتا صحيح هو سي لو ميم ايتا دونك مي يلزمنا نظهروه اللي هو قاعد فما ان ايفينمون اكسترن اللي هو افتر سي ان ايفينمون اكسترن temporel d'accord كان نوليو هكاكا تولي ما عادش فما ليفينمون تمبوريل اللي هو الافتر ما عادش نستعملوه نوليو ديما كيما قلت انت نعملوا لوب وكاها والواش نشقى علينا داكور راهم لي داكور دو والانتري والاكزي سو سون دي ايفينمون انترن معناها الاكزيكيوشن نتاعهم عندهم حتى امباكت على معناتها باش تتعدى من ايتا لايتا داكوغ على ليتا اكتويل ما عندهم حتى امباكت على ليتا اكتويل معناتها ليتا اكتويل ما يتبدلش نتاع لوبجي نتاعك داكوغ في ليفينمون هذاك عليه يتسمى ايفينمون انتر معناها ما عنده حتى امباكت على ليتا نتاعك داكوغ هوني عنده امباكت قاعد الافيشاج قاعد يتبدل داكوغ داكور باهي très bien donc هوني نعاود نوريكم donc كليك دوا على l'état على l'état تحط operations d'accord هوني l'action تاعنا type entry d'accord وهوني donc باش نحطو afficheur afficher point to string باش تقولوا لي مدام عليه ما تحطش في البارامتر دونك الheure point to string هوني ما فهمتش عليه في البارامتر يحب حاجات اخرين ان فيت حتى هوني كي تدخل معناتها باش تدخلوا لي بارامتر يحط لهم ان تيب دو وكل الحقيقه ما معناتها النيفو دو كونيسونس نتاعي ليتا ترانزيسيون يقف ما نعرفش كيفاش ما جو كومبرون با الحقيقه ما وصلتش الاكسبرتيز هذيا الحقيقه ما نعرفش ما عندي حتى فكره على لي بارامتر هذوما يكونوا دو انتري واكزيت في وسط ميثود انتري معناها وكل داكوغ دوكو فوالا باش معناتها نخدم كيما نعرف انا لو سول موان باش يافيشي لك كيما تحب انا نحطو كل شيء في النيم داكوغ دايوغ حتى كي قريت قبل ولا كي خدمت بيان عمري ما استعملت في وسط لي بارامتر دو والاكزيت وكل بريف دونك فوالا كيفاش دونك نزيدو ان ايفينمون انترن close. Voilà, j'ai comme donc entry afficheur. Donc à chaque fois, après chaque seconde, d'accord, il va à l'entrée de l'état affichage heure, il va exécuter donc l'action afficheur.afficher heure.toString. D'accord? Madame, Oui. لهنا كي الانتري افيشي لور الدوم تاعنا شنو تتسمى؟ Je m'entends d'où نتاعنا شنو تسمى؟ معناها الدو شنو Alors, مش معناها à chaque fois qu'on va déclarer des événements معناها لازمنا نحطوا الانتري والدو والاكزيت الكل باش نحطوها d'accord ينجم يكون عندك des événements de type entry des événements de type do ولا des événements de type exit d'accord donc on y a juste entry on n'a pas besoin de mettre do là je pas la question اي سافا ميرسي d'accord donc on n'est pas obligé de les mettre الكل ok ساعات في l'énoncé باش يقول لك à la sortie de l'état يلزمو يكزيكوتي tel événement هذاك باش تحطها exit d'accord généralement do c'est très rare باش نستعملوها خاطر ديما généralement الانتري معناتها à l'entrée باش تدخل l'état وقتها حاجتك باش تكزيكوتي quelque chose d'accord دو حتى كي باش تعمل دو جينيرالمون تجي حتى معناتها فما انتري وبعد فما دو معناتها حاجه باش تجي بعد الانتري داكوغ فوالا دونك نتعداو اللي من بعد نسينا حتى شيء donc le mode affichage actualise l'affichage de l'heure toutes les secondes compléter tatata باهي نتعداو troisième question alors
L'utilisateur dispose de 2 minutes pour régler l'heure dans le mode réglage heure. Passé ce délai, la montre passe automatiquement au mode affichage heure. Donc, حسب رايكم. Donc, l'utilisateur dispose de 2 minutes pour régler l'heure. Donc, كي نبداو نحن في l'état régler l'heure, عندنا au maximum في يدنا 2 دقائق باش نجموا نعملوا le réglage de l'heure. Si on dépasse ce délai, la montre va passer automatiquement en mode affichage heure. Donc, مادام رودو عنده دو شوا خاطر احنا سي ديجا من الريغلاج لو نخرجوا في مود مع ننزلوا على المود نمشيو كرونومتر نزيدو نخرجوا له واحدة أخرى after 2 seconds يهزو افيشاج اور كان ما عملش منزلش على المود. عاود لي كي نبداو في الريغلاج اور نزيدو شنو؟ ما هو قال في الريغلاج اور كان 2 سكوند ويرجع يفيشي لور. اما هو كان قبالك 2 سكوند نزل على المود كرونومتر باش يمشي له الكرونومتر. معناه نخرجوا معناتها كل لوزونج. Alors, كان يابي على المود ايه هوني مش معناتها علاش لوزونج باش نعملوا الشويس معناها كان هكا باش يعمل هكا ما عملش ابوي على المود هي بعد 2 سكوند ديريكتومون ترجع لافيش لو. ليه نو هو كلكو سوا كي يبدا في الريغلاج اور il suffit il appuie sur mode باش يتعدى ديريكتومون الكرونومتر فما حتى كونديسيون عليها داكور. نحن من نجمو معناه نخرجوا برشا هكا دي معناه من نفس ليتا برشا دي ترانزيسيون هكاكا دي فلاش من غير حتى شيء. اي بيان سور. نحسب خاطر لازم نعطي السؤال يخرج بيهم هذاك عليه. لا t'as pas besoin. التشويس هذا كي يبدا عندك دي كونديسيون معناتها عندك شوا سوا هذه دونك كان الكونديسيون هذه اللي ساتيسفيت دونك باش تعدي ترانزيسيون هذه كان داكور. والبوان دو جونكسيون هذوما سي بور سامبليفيي كي يبداو عندك برشا دي فلاش اكسيتيرا دونك بور سامبليفيي لي فلاش نتاعك داكور. لا ما عندها حتى علاقه ما اون با بوزوان دوتيليزي تشويس. دونك نحن في ليتا ريغلاج اور يعطيك نورمالمون عندك الحق في 2 مينوت باش تنجم تعمل انت تو نحن في ليتا هذايا عندنا الحق في 2 مينوت معناتها طونك انت ماكش قاعده تمس معناتها في الريغلاج باش تقعد في الريغلاج اور في ليتا. سي تو ديباس les 2 minutes هذوكم باش يرجعك للl'état affichage heure. C'est ça. Donc, qu'est-ce qu'on va faire? معناه after 2 minutes. Très bien. Donc, after 2 minutes باش يعاود يرجع l'affichage heure. Donc, انت في affichage heure نزلت على مود تعديت للريغلاج heure باش تقعد في l'état réglage heure حتى تفوت 2 minutes. Il suffit فوت donc after 2 minutes يعاود يرجعك l'affichage heure. Donc c'est la même chose. Donc transition double clic عليها d'accord. Donc time نعرفش كان تسمعوا فيه حس بيزار تسمعوا فيه ولا بالله؟ اي ديزولي ولادي قلبين الدجال سامحوني يا جماعه. بون مدام وي بلي باش نسألك في الريغلاج اور إذا كان استعملنا ميثود من لي ميثود اللي موجودين في الريغلاج اور اسكو كل 2 مينوت باش يعاودوا يعملوا باش يعاودوا من الأول جديد معناها إذا كان هو معناه في المود ريغلاج اور قاعد يريغل كل 2 مينوت طونك هو معناه يعمل موديفيكاسيون باش يعاودوا من الأول جديد ولا اي كيفاش نعملوها في الدياغ معناها مش after 2 minutes من الستيت هذيك باش تصير معناها after 2 minutes من آخر ريغلاج. ليه قال لك عند 2 minutes pour régler l'heure معناها انت قاعد تبدل تكنيك في الأور تبعين معناها فوالا معناها أنا قاعد
هكا قاعد نعمل فيه ريجلاج وهو يقص عليه ويمشي للمود افيشاج. Voilà, هو قال لك l'utilisateur dispose de 2 minutes pour régler l'heure dans le mode réglage heure. Passer ce délai, la montre passe automatiquement au mode affichage heure. واللي واضحة. فهمت. D'accord. Voilà, donc D'accord. compléter كمان donc le diagramme, etc. Ben, نتعدى. En mode chronomètre, le bouton Start Stop, le mode chronomètre, donc il y a un chronomètre, on a méthode Start, on a méthode Stop. Donc en mode chronomètre, le bouton Start Stop, on a un autre bouton, Start Stop, lance ou arrête le chronomètre. Le bouton 7 remet le chronomètre à 0 s'il est arrêté. L'affichage est actualisé tous les centièmes de seconde. L'état chronomètre est un état composite qu'il faut modéliser par un diagramme d'état transition. بالله لحظة سامحوني خلنا أنا بدي ما عادش نجم نركز في الحصة ديا. سامحوني نتعداو. Donc, on a l'état chronomètre, je lis un état composite qu'il faut modéliser par un diagramme d'état transition. Donc, je me suis dit, d'accord, ou l'état interne chronomètre, je le dois composite. Donc, clic droit, Advanced, Make Composite. D'accord? Donc, voilà, composite. Donc, il suffit de double-cliquer à la chronomètre, je la partie où donc tu vas mettre les sous-états في l'état composite qui est chronomètre. D'accord? Alors, en mode chronomètre, on a le bouton Start Stop qui lance ou arrête le chronomètre. Donc, قديش عندنا من état في le mode chronomètre? شنو يجم يكون الكرونومتر؟ كيفاش يجم يكون؟ soit start مازلنا كي لانسيني Soit lancé, soit ماهوش قاعد يخدم arrêté. Le chronomètre peut être soit lancé, soit arrêté. Et on peut basculer d'un état vers l'autre grâce au bouton Start Stop. Donc, si on appuie sur le bouton Start Stop, il va arrêter, puis il va basculer vers l'état lancé. Si on est dans l'état lancé et on appuie sur le bouton Start Stop, il va basculer vers l'état arrêté. Vous êtes d'accord? Donc, on va ajouter 2 états. Lancé. Arrêté. D'accord? Donc, l'événement pour passer, donc initialement déjà, Madame, oui, supposé يكون فما état هو في صفر و état lancé و état arrêté خاطر ينجم يكون هو arrêté أما محطوط فيه pause معناها تعاود تلانسيه اي معناها arrêté مش forcément هو في الصفر. ما قلنا حتى شيء نحن arrêté والا لانسي ما نعرفوش شنو هو ليتالي ما نعرفوش الفالور اسكو هو في الصفر ولا ماهوش في الصفر. معناها خاطر أنا زدت حطيت 3 états مش زوز. D'accord, le troisième état c'est quoi? الأول في معناها في الزيرو والثاني لانسي والثالث arrêté. باهي هو راهو arrêté معناتها الصفر يجم معناتها كي يجم يكون هو arrêté يجم يكون سوا في الصفر سوا une autre valeur هكا ولا أي فوالا خاطر يتعدى من même état arrêté خاطر البوتون 7 هو اللي يهزو للحط chronomètre à 0. باهي ذيك un autre événement
باهي مازال في الجملة الأولى le bouton start stop lance ou arrête le chronomètre. Donc le chronomètre يجم يكون soit lancé soit arrêté en utilisant le bouton start stop. واضح jusqu'à maintenant quelle que soit la valeur. Normalement انت باش تتعدى le mode chronomètre normalement l'état initial c'est quoi معناتها initialement باش تلقى روحك فين في arrêté هكا ولا مش انت تحط chronomètre تلقى ديجا يخدم الكرونومتر d'accord donc initial arrêté transition باهي هذه حاجة توا قالك باش تمشي من arrêté et lancer l'événement c'est appuyer sur le bouton start stop donc start stop d'accord est-ce que là forme action quand il appuie sur le bouton start stop est-ce que forme une action je tire les actions généralement ce sont des méthodes voilà des appels de méthodes des classes اي قال لك after chaque centime de seconde باش تصير لا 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 l'affichage. مازلنا ما قلناش غاديكا مازلت ما قريتش انا غاديكا انا مازلت في الجمله الاولى d'accord donc la première phrase en mode chronomètre le bouton start stop lance ou arrête le chronomètre d'accord ici l'événement c'est l'appui sur le bouton start stop généralement كي باش نحطوا نحنا une transition شنو لازمنا نخمو شنو هو l'événement شنو هي الكونديسيون ولا الكارد نسميها كارد وما نسميها كونديسيون وشنو هي l'action d'accord من الأول في l'appui sur le bouton mode est-ce que forme une condition non est-ce que forme une action Non. هي فما هي بيدها l'action l'événement هو بيدو là donc l'appui sur le bouton mode donc en fait quand on appuie sur le bouton mode normalement on va faire appel les méthodes des mode d'accord mais c'est la même chose on va pas répéter l'action ou l'événement c'est la même chose d'accord mais là quand on va appuyer sur start stop quelle action on va quelle est la méthode qu'on va appeler quand on appuie sur le bouton start stop l'événement voilà donc bien sûr qu'on a fait l'arrêté l'état arrêté donc on va déclencher l'action start d'accord donc là c'est l'effet donc chronomètre point start. Voilà. D'accord. Donc on y a l'événement ou start stop, l'action qui va être déclenchée, il y a la méthode start mais la classe chronomètre. D'accord. Kiff. Donc qui nous donne l'état lancé. L'état arrêté, on va appuyer aussi sur la méthode start stop sur le bouton start stop donc start stop et là on va donc exécuter chronomètre point ok voilà d'accord B شنو آخر شنو نجمو نزيدو آخر دونك كي نحنا باش نبداو ندخلو في المود كرونومتر
Alors, qu'est-ce fait l'état arrêté? L'afficheur, qu'est-ce qu'il va afficher le mode chronomètre? Qu'est-ce qu'il doit afficher? الوقت اللي فات وإلا نجم نعملو remise à zéro. اي ولدي انسى الرميز زيرو مازلنا ما وصلناش. داكوغ نحنا توا في الوقت، نحنا توا في ليتا اريتي. داكوغ انت باش تدخل المود كرونومتر، باش تدخل المود كرونومتر. initialement tu es à l'état arrêté. شنو الافيشور باش يافيشي لك؟ المونتر ليتا نحنا باهي نحنا في ليتا اريتي، مي réellement في ليتا اريتي شنو ليفينمون انترن اللي باش يصير؟ الافيشاج متاع الوقت اللي فات. الافيشاج مش نتاع الوقت، مش l'heure. اي معناها نقصد La valeur du اي chronomètre. الفالور. Donc, c'est chronomètre, point, to string. Donc, à chaque fois qu'on va entrer dans l'état, que ça soit arrêté ou lancé, normalement, l'afficheur, il doit afficher chronomètre, point, to string. D'accord? C'est un événement interne qui ne va pas changer, bien sûr, l'état, d'accord? Mais qu'il doit être déclenché à chaque fois qu'on entre l'état. Donc, à chaque fois que l'arrêté, il doit afficher la valeur qui existe sur le chronomètre, que ce soit une valeur initiale, qui est 0, ou une valeur قديمة, d'accord? Si ça répond à votre question, mademoiselle Qbila, d'accord? Kif est lancé. Donc, on y arrêté, double-clic, operations, donc entry, كالعادة. Donc, je vais afficheur. Afficher, chronomètre, link. Voilà. D'accord? Kif est lancé. Donc, à chaque fois, je suis l'état lancé, kif, l'afficheur, il affiche la valeur qui est موجودة dans le chronomètre. D'accord? Clic droit, opération. Donc, entry. Et la même chose, juste là, je vais faire un téléphone. Voilà, donc, à chaque fois, je suis arrêté ou lancé, il doit afficher, l'afficheur, il doit afficher la valeur du chronomètre, que ce soit la valeur 0 ou la valeur lui nous etc. D'accord? Alors, le bouton 7 remet le chronomètre à 0 s'il est arrêté. Donc, réflexive l'état de l'arrêté. Très bien. Donc, c'est une transition réflexive. Donc, l'événement, c'est l'appui sur le bouton 7. Alors, c'est quoi l'action qui va déclencher? remise à zéro. Très bien. Remise à zéro. La méthode, d'accord? À chaque fois, donc, le montre, il va appuyer sur l'événement, donc l'appuie sur le bouton 7. Donc, il va faire appel
il va l'action هي شنية باش تصير donc il va faire appel au chronomètre point race. D'accord? Donc on y 7 on y باش يعيط الكرونومتر rase. Voilà. Donc, à chaque fois, donc, il veut remettre à zéro le son chronomètre. Il doit appuyer sur le bouton 7. D'accord? Donc, il va être toujours sur l'état arrêté. Et là, à chaque entrée de l'état arrêté, l'afficheur doit afficher chronomètre point to string. D'accord? Mais, après, alors, l'affichage est actualisé tous les centièmes de seconde. Alors, l'affichage, le chronomètre, valeur. Donc, l'affichage doit être actualisé tous les centièmes de seconde. Donc, bon, le chronomètre qui est يخدم. في lancer réflexive. Très bien. Donc, de quel type? After. Très bien. After. Donc, voilà. Donc, réflexive. Donc, type time. Donc, quand par exemple quand change, donc je نحطو لوين donc تحط change tout simplement, d'accord? Donc time after centième de seconde, donc à 0,01 seconde. Ah, نسيت ما سجلتش merde. Désolée. Time. 0,01 seconde. شنو حوالكم في رمضان بالله؟ سافا القراية شيخين اون لين هكا في الدار؟ لاباس مدام لاباس. الحنينة تلقاو الفطور حاضر، اموركم واضحة، ماكلتكم سخونة. جست فدينا من الدار مدام من الدار. هذاك مش كنتو العباد الكل. العباد الكل في دم الدار، دونك سي نورمال، ما عندنا ما نعملو. نحمدو ربي وكاها، الحمد لله. باهي جوستومون إذا أون تيان بون ما نخرجوش من الدار. ردوا بالنا على عزيز علينا خاطر فريمون ليتا il est très critique, d'accord? باهي نتعداو. دونك هوني نورمالمون اون ا تيرميني. دونك هوني كنرجعو للدياغرام معناتها مش الكومبوزيت بتاعنا، دونك الدياغرام الكلو. دونك هوني فما اون اوبسيون تقولوا مثلا كرونومتر ادفانسد وين عملنا ميك كومبوزيت باش تعملوا تقولوا شو كومبوزيت دياغرام. وهوني نورمالمون اللي هو نورمالمون يظهر لك وينو واو نورمالمون يظهروا لك bizarre. Bon, ما حبش عملها بيع. Alors normalement كي تعملوا هكا وتحط له show composite diagram normalement يجيوك معناها لي زيتا اللي في وسطه هوني تلقى نفسه. ما فهمتش عليه ما مدام خاطر ظهر لي ما عملتش سيف للكومبوزيت دايجرام. سي عملت له سيف دونك اللي فماش إتوال هوني دونك فهمتش قبيلي كنخدم أمور واضحة توا ما ظهرلوش ما نعرفش علاش بيزار. نورمالمون يوريك معناها لي شنو فيبر. وي مدام ما نعرفش اسكو حكيتوا فيها معناها الحكايه اللي قبل خاطر انا الكونيكسيون كانت تقص علي. علاش ما نعملوش الميثودات ستارت
ستوب في الانتريز نتاع لانسي و arrêt en arrêt. هوني مش نعيطوا في الانتريز ستارت وستوب في الكرونومتر. اي في وسط الكرونومتر هوني هكا ولا من علاش هذوما كرونومتر بوان ستارت ما نحطوهيش في الانتري سي سا في خاطر نحطو في لي ميثود اي alors généralement شنو نحطو في الانتري نحطو في الانتري لي زيفينمون اللي ما عندهمش امباكت على الموديفيكاسيون دو ليتا اللي نحنا فيه d'accord ce sont des événements internes يصيروا وقت معناتها يصيروا امام ما يبدلوش الستيت نتاعنا d'accord هوني اسكو الستارت كي تنزل انت على ستارت باش تبدل الستيت ولا ماهوش يتبدل ولا ستوب نو كيفاش نو انت في لانسي وتنزل على ستوب باش تبدل ليتا نتاعك ولا لا اي قصدي اي اي دونك puisque باش يتبدل c'est un événement externe فما deux types d'événements événement externe événement interne les événements externes هما اللي يبدلوا معناتها يبدلوا لنا الايتا واحد اخر والايفينمون انترن هما ce sont des événements يصيروا مي ما عندهم حتى امباكت على الايتا اللي نحنا فيه فهمتني دونك هوني باغ اكزومبل افيشور بوان افيشي اسكو باش يبدل لنا ليتا اللي نحنا فيه ملي يكون لونسي باش يولي اريتي كي يحب يافيشي هو شنو فما في الكرونومتر نو سي ان ايفينمون انترن داكور هوني ستارت ستوب ce sont des actions هما هوني معناتها l'événement هو l'appui sur le bouton start stop il va modifier l'état interne ماناش نحنا باش نكونوا لونسي وننزلوا على ستارت ستوب وباش يقعد فرد بلاصه فرد ايتا باش يتبدل دونك obligatoirement لازم يكون un événement externe واضح فهمتك مدام ما يعيش. D'accord, donc il faut raisonner en fait باش تعرفوا est-ce que c'est un événement interne ou un événement externe. Raisonner تشوف est-ce que هو كي باش quand il va être déclenché l'événement هذايا est-ce que باش يبدلك من ايتا لايتا واحد اخر والا باش تقعد فرد في معناتها والا الايتا ما عنده حتى امباكت على الايتا نتاعك معناتها جونغ افيشاج ولا حاجه هكا انكريمونطاسيون ولا حاجه ما الايتا باش يقعد هو بيدو وقتها il y a événement interne. D'accord. D'autres questions? Alors, ما قريتوش انتم في الكور les شو اسمهم les états orthogonales ليه ما قريتوش باهي donc voilà تعلمتوا كيفاش vous manipulez comment manipuler donc l'enterprise architect باش تعملوا les diagrammes état transition كيفاش نصنعوا l'état كيفاش نصنعوا les événements interne extérieur intérieur interne externe كيفاش كيبدا de type temps voilà donc كان حاجتنا باش عندنا ان état final ما عندناش في l'exercice هذايا donc il suffit donc باش تحط l'état final شفنا كيفاش نعملوا ايتا كومبوزيت ليتا كومبوزيت راهو يجم يكون معناتها الكرونومتر سي ان ايتا كومبوزيت لونسي يجم يكون هو بيدو زاد ان ايتا كومبوزيت دونك يجم يكونوا بلوزيور ايتا امبريكي في بعضهم voilà donc est-ce que vous avez des questions? Ben donc on passe. Donc, l'exercice 2, c'est la prochaine fois, donc, notez le projet. Donc, dans la suite de votre projet de conception d'un site de recrutement en ligne, vous allez continuer avec les diagrammes d'activité et d'état de transition. L'état de transition. Donc, le diagramme d'activité a pour but de représenter le comportement d'une méthode ou le déroulement d'un cas d'utilisation. D'accord. Donc, diagramme d'activité, d'accord, il va le déroulement d'une méthode qui fait l'exécution le déroulement ou un cas d'utilisation. Tandis que le diagramme d'état de transition permet de modéliser le comportement des différentes entités du système, que ce soit un objet, donc un diagramme état de transition à un objet moyen, un objet, une classe, d'accord, ou elle a un composant, ou elle a une entité, etc. D'accord.
Alors, le travail de demander, choisissez les entités les plus pertinentes, mes diagrammes de classe, d'accord, et réalisez les diagrammes d'état de transition respectifs. D'accord, ظاهرين généralement شنو ما مثلا l'offre d'emploi, d'accord, l'annonce معناها كيفاش l'état initial شنو هو ما تتعدى من état l'état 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 etc. كيف البostulation والا candidature نتاعك la candidature d'un candidat donc شنو ما les différents états اللي تنجم تتعدى بيهم CV كيف etc. شوفوا شنو ما les entités les plus importantes اللي في الدياغرام de classe الكادي مثلا d'accord عندكم الكادي نحبكم انتوما فات ما تطلعوهم انهم اللي يجموا يكونوا دي ماشين ايتا خاطر مش لي كلاس الكل يكونوا عندهم بليزيور ايتا في معناتها au moment de l'exécution donc تشوفوا انهم لي ستيت ماشين نتاعكم d'accord ou تعملوا لهم الموديليزاسيون نتاعهم par diagramme d'état de transition. Voilà, d'accord. La prochaine fois on va parler de diagramme d'activité. مدام Des questions? Oui. ديما باش تقعد المشكلة متاع إنه الدياغرام متاع الكا دوتيليزاسيون والدياغرام دو كلاس ماهمش متناسقين خاطر مثال احنا وقت اللي عملنا الكا دوتيليزاسيون مانيش متبعين تكست يعني ما عملناش كادي وكيف عملنا دياغرام دو كلاس فما الكادي أما في السيكونس نتبعوا لي كا دوتيليزاسيون دونك ما عملناش عليه وتو مشكل انت تفاصون في الدياغرام ايتا ترانزيسيون ماكش تعملوا بارابور للكا دوتيليزاسيون باش تعملوا بارابور الدياغرام دو كلاس نتاعك داكور اوكي داكور باش تمشي تشوف شنو هما لي زوبجي مثلا كادي تعملوا الستيت ماشين معناتها تعملوا الدياغرام نتاعو ما عنده حتى علاقه بالدياغرام دو كا دوتيليزاسيون اوكي داكور مدام Sinon, vous pouvez tout simplement تمشيو le diagramme de cas d'utilisation تاعكم تزيدوا le cas d'utilisation اللي هو يجم يعمل ان كادي يعبي كادي d'accord voilà d'autres questions ben donc vous pouvez commencer à travailler je suis là si vous avez un problème juste une petite remarque بلي ما تنساوش باش تشوفوا كيما قلت لكم الفيرسيون الاخرى نتاع 2016 نتاع انتربرايز اركيتكت بو سي كيما صحابكم الاخرين باش تقعدوا كلكم كيف خدمتوا فرد خدمه دونك تجربوا حكايه donc vous faites générer les diagrammes de communication automatiquement à partir des diagrammes de séquence d'accord ok مدام جوست نسألك عندك شي اقتراحات نجمو نلقاو les exercices corrigés surtout اللي تقع بكومبوزيت والا كالباراليل فين انت تحكي في انا ديغرام l'état transition l'état de transition parallèle ما تقريت l'orthogonal لي جوست جاتنا في اكزامبل وقت عملنا باراليل اما في تي دي d'accord alors وين تنجموا تلقاو des exercices على جوجل تكتب diagramme état de transition plus correction et déjà حاجات باش يجيوكم باش تلقاو plusieurs PDF فيهم des exercices avec des corrections هذه حاجه sinon les livres اللي عطيتهم لكم اللي هما شو اسمهم UML par la pratique ولا UML en action باش تلقاو des cas d'utilisation معناتها de A jusqu'à Z les diagrammes الكل مخدومين donc vous pouvez ذوكم بركه كي تقراهم تفهموا كل شيء جو سوي سيغ معناتها كنت تسمعوا كلامي شويه كهو معناها وواحد يوسع باله وكل مره هكا يمشي ديفيلي مش لازم تقراه الكل معناتها تمشي تشوف اللي حاجتك بيهم لي كيستيون هكا اللي في مخك لي دوت اللي عندك ماكش فاهمهم اكزاكتومون تمشي تعمل عليهم طلع اني قلت لكم معناتها راهو اليو ام ال قد ما تخدم له قد ما تتمكن منه معناتها ماهوش صعيب جوست لازمك تخدم وتشوف برشا ديزيكزامبل برشا حاجات باش هكا تولي لك فلويد الحكايه ما تقعدش يصير تخمم فوالا دونك الكتب اللي عطيتهم لكم سون تري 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 انتريسون انا واحده من الناس اللي كنت اتيديونت كيفكم هذوكم هما اللي فهموني يو ام ال لا كور لا تي دي لا تي بي هذوكم اللي فهموني يو ام ال داكور دونك
ننصحكم بهم على الاخر. سينا ننصحكم لكن الجماعه الموجوده في تونس تمشيوا للينسات، تمشيوا للبيبليوتيك وتتلقاو كتب كتب كاملين. دونك تلقاو حتى هذاك يومين براتيك اكسيتيرا باش تلقاو كتب كي فون فيهم دي زيكزارسيس افيك لا كوريكسيون. داكور دونك كي سون تري تري انتريسون زاد الكتب هذوكم. نعرفش نتوما تقراو انا كنت اديوتيونت كنت نطلع للبيبليوتيك ونشيخ روحي معناتها ليا دو تو. داكور دونك واحسن حاجه هما الكتب كيما قلت لكم بور اون ريفيرونس. دونك الجماعه اللي في تونس ولا حتى اللي في تونس ينجم يمشي ويعمل دي امبريمي كرون ويبعث لصحابو. بون جو سي فما اسبري كونكور وما توريوش لبعضكم. Mais اللي قلت لكم معناتها vous pouvez aller soit aller للبيبليوتيك غادي تلقاو l'embarras du choix نتاع الكتب qui propose des exercices معناها avec correction etc. sur internet تلقاو حتى تشوفوا les cours معناها d'autres cours معناتها cours نتاع UML تلقاو des exemples معناها de معناتها des cas d'utilisation يخدم بيه في الكور نتاعو باش يفهم etc. تنجموا تفهموا بهم اكثر. فوالا هذايا باش ننصحكم. سينو قلت لكم معناتها لي زيكزارسيس موجودين، تكتب اكزارسيس يو ام ال دياغرام ايتا ترانزيسيون بلس كوريكسيون تيخرجوا لك. دوت كيستيون مادام المشكلة توا ما عادش ولات اسبري كونكور ولات الشارج نتاع القراية ما عادش خالطين على حد شيء. ذاكر في الانسان ديما ماكمش خالطين على حد شيء معناتها لازمكم تستانسوا. ماهيش توفى الحكايه هذيا حتىكش الاخر عام. دونك ما تخرج من قدرة ربي من الانسان الا ما تكرهوا القرايه سا سي سيغ. دونك معناتها الشارج نتاع الخدمه هذيك حاجه نورمال ماهيش نورمال. داكوغ دونك اللي ينجم يتحمل الشارج نتاع الخدمه هذيك الكل هذاك اللي باش ينجم يقعد، واللي ماهوش ينجم يتحمل ويلفا كراكي هذاك اللي ماهوش ينجم يقعد. فوالا اما سينو الخدمه معناتها الشارج باش تمشي وتزيد معناتها كل عام باش تزيد. ان شاء الله ما نكونش طيحت لكم المورال برا. فوالا بالعكس قالوا سي بون يفسيك الكاو. شوفوا vous êtes dans une école d'ingénieur d'accord il faut pas espérer moins que ça خاطر sinon باش تكون الفورماسيون خايبه. d'accord donc vous êtes dans une école d'ingénieur les écoles d'ingénieur الكل هكايا مش كان نتوما. d'accord partout dans le monde d'ailleurs ديما تلقى des anecdotes على les étudiants d'ingénieurs كيفاش يبداو معناتها ميتين في القرايه etc. كان ما انت ما يساعدكش ما تحبش تولي انجينيور تنجم تختار ايزي تنجم تختار اقل شويه. داكور اما pour être ingénieur les écoles d'ingénieur الكل هكايا. داكور ما كومش وحدكم وماهيش حاجه معناتها فيل معناتها العباد الكل تعدينا بيه. انا واحده من الناس تعديت بيه العباد الكل لي جينيراسيون وصدقوني كي كنت انا معناتها لي جينيراسيون اللي قبلكم الكل معناتها القرايه كانت اصعب منكم انتوما صدقوني. قبل الثوره نحكي خدت بعد الثوره برشا حاجات تبدلت مي قبل الثوره بالحق كانت خدمه مش نورمال. فورماسيون في الانسات كانت درع dans le sens انك كي تدخل غاديك تنسى يدك معناتها ديفومون كي قرايه تقرا نهار كامل محرت ما عادش تعمل كان على سكيك خاطر كنا ذكيين في الانسات. داكوغ دونك ما عادش تعمل كان على سكيك مش كيما قبل خاطر قبل كنت تعمل كان على سكيك توا لازمك سكيك ومع برشا محريس. دونك كوراج فورماسيون كي تبدا قلت لك مدام اكواسير الفورماسيون كي تبدا الكونتيتي كبيره دو فاسون تولي الروندمون والكاليتي نتاع كي معناها لي تي بي ولي تي دي يكثروا يوليو كونكاسي الكل مع بعض تولي ما عادش تنجم تعمل بون كيف الوغ هذايا الكل تاع الفورماسيون بيان سور خاطر هذايا الكل يعلمك كومون تو جير الوقت نتاعك كيفاش تجي ستريس نتاعك كيفاش كيلكو سوا ما يهموش فيك عارفك نهار اخر في انتربريز مريض ماكش مريض عندك ظروف شخصيه غير شخصيه اتسيتيرا كي حاجته بخدمه لازمك تعطيه له الخدمه كوت داكوغ سينو احنا كل باب. داكوغ دونك في الخدمه نهار اخر صدقني تو نوغا با دو كادو معناتها لا شارج فا اتر انورم. داكوغ دونك هذايا الكل يخليك الشارج هذيا نتاع الخدمه وانت اتيديون يخليك بعد كي تخرج كوم ايتون انجينيور تكون ساهي مستانس بالريتم مستانس اللي يبدا عندك برشا خدمه كلشي برشا حاجات en parallèle tu vas معناتها tu vas apprendre à gérer ton temps à gérer ton stress à gérer tes priorités etc.
دونك وتتعلم كيفاش تخدم افيكاسمون في ساعه اتسيتيرا. هذا الكلهم يدخلوا في لي كريتير دان بون انجينيور، وهذوما الكلهم يدخلوا في الفورماسيون دو لانجينيور. دونك كي تبدا عندك برشا بروجيات وبرشا خدمه وبرشا ستريس ووقت قصير اتسيتيرا، لازمك تتعلم بشويه بشويه كيفاش دونك تتحكم في لي بارامتر هذوما الكل باش في الاخر تنجم تجير. وخاطر انت ما تنجمش غيرك ينجم، سي ريلاتيف داكوغ. انت مثلا الشارج هذيا الكل غيرك يتحمل اكثر شويه منك، غيرك واحد اخر يتحمل اكثر غيرك يتحمل اقل. دونك هذوما وين يظهروا لي كومبيتونس داكوغ. صدقني راه لو دومين هذايا لي انفورماتيسيان الكونكورونسي ياسر. دونك تنجم تخرج انجينيور كيما تنجم تقعد حياتك كامله شهر معناها ما كيما تنجم تطير الفوق داكوغ. دونك تو سا تدخل في الفورماسيون دانجينيور. هاني قلت لك معناها جيستيون دو ستريس. هذا كل انا عرفته كان من بعد، خاطر انا كيف كي كنت اتيديونت كنت مانيش فاهمه، نقول علاش هذاك تقول متشمتين فينا يا اخي، ما يكونوش دي اتيديون قبل معناها ما يقراوش، علاش هكا. وبعد فهمت كي كي تخرجت وشفت دي اتيديون اخرين معناتها دي انجينيور اخرين متخرجين من دوتر ايكول وتبدا لا فورماسيون اقل وكل تحس بالفرق ان فيت، تحس بالفرق. حتى من بعد تشوفوا من بعد كي مثلا تعديوا السيكل انجينيور وكل باش يجوا عباد اخرين من ليزي تلقاه الماجور اللي في ليزي والماجور ما نعرفش انا ندشنا باش يحس روحه مسكين ضايع بارابور افو. ماهوش يحس روحه تلقاه مسكين كان مستانس روحه الماجور في ليزي باش يلقى روحه ما بين الاخرانيين في الينسات. فهمتوا؟ دونك فوالا معناتها انا كان فما حاجه نهزلكم بها المورال نقول لكم راهو تبع الفورماسيون تاعكم. معناتها الهدايا تتعلم كيفاش تخدم، تتعلم كيفاش تجيري وقتك، تتعلم كيفاش تجيري ستريس نتاعك، تتعلم كيفاش تجيري لي بريوريتي انه الهدايا لي بريوريتير ايتترا، كيفاش تخدم افيكاسمون. وكل هذا الكل داخل في الفورماسيون تاعكم، صدقني داخل في الفورماسيون تاعكم. دونك كوراج، ما ne baissez pas les bras. بعد راهو الكل يقعد حديث صحيح 5 سنين مش تعداو من حياتك قرايه، اما بعد تلقى روحك parmi les élites. فوالا كان تحب روحك كيف الاخرين كي معناتها ما عندك كنتي طموحك ان فيت داكوغ. كان طموحك تشد بلاصه تركينه هكا في بيرو وتركش وتقعد على روحك، كان طموحك تطير حاجه اخرى. D'accord, donc travailler, c'est le seul conseil que je peux vous donner. Travailler كما قلت لكم راهو ذكي وحده ما يوصلش، لازم ذكي وبرشا تمحريث وبرشا ذكي وبرشا تمحريث. فوالا دونك ربي معاكم. انا جيتي في بلاس الحقيقه قبل و j'ai survécu. Donc ça va تجمو معناتها je suis un exemple vivant اللي انا عشت. D'accord. Voilà, courage. D'accord, femme, d'autres questions? Allez, courage. Donc, je suis là. Si vous avez d'autres questions, je suis là. Je vais couper le micro.